servus, niedługo trzeci kaszepści poetycki slam. Tak ci fajne wydarzenie, no bo w końcu ja ci staci kaszepści wydarzenie, ja ci kaszepści konkurs. No i ci może się zaprezentować, ale to jest na pewno inny, jak te rozmaite recytatorści konkursy, jak te rodne mływe, te mistrze belnego czytania, nie? Bo to jest ma bardziej oddolny charakter, nie organizowany tak jako zwita przez staci fast instytucje. Znaczy to się odbyło w Muzeum we Wejrowie, ale jednak charakter tego jest pewna inny, taki bardziej oddolny. I ja myślę, że warto wziąć udział w tym konkursu, ale warto też się postarać o to, żeby dobyć w tym konkursu, no bo warto, serio warto. Bo słuchaj, ta satysfakcja to jest jedno. Rozumiem, to potem po krzyżu waju, sława, uznanie. Widzicie ta hecz? Widzicie ta hecz? Bo ona nie jest moja. A dlaczego? Bo po takich sukcesach, po takich poetycznych dobecach człowiek przestaje tak dążyć do tego miectwa, żeby wszystko kupić, nie? Człowiek zaczyna za innymi rzeczami wzerać. Jo. No bo ja dobył w dredzie edycję tego slamu i chcę prosto rzec, jaki są do tego przerechtował, żeby może zachęcić niektórych, którzy myśleli nad tym, żeby wystąpić, ale może żeby nigdy nie brali udziału w slamie. Ja też nigdy wcześniej nie brał udziału w żadnym poetycznym slamie i w ogóle całym slamama nie zajmował. Blusiem ten pierwszy kaszepści poetyczny slam, łebezżył, ale nie jak na uczestnik, ale no prosto jak na łebzyrnik, nie? Że jem przeszedł, tam welował, podnosił te cydle i to mnie jakiś tyś płes rzadko dało. Ale jeżeli ktoś nie był na takim slamie, albo się zastanowił, jak to je na tym prawie kaszepścim, no to już mogę chyba się podzielić swoim doświadczeniem. No bo ja myślę tak, dobrze je wybrać wiszta, co nie będzie za krótki, dlatego, że tak krótkie wiszta nie da się człowiekowi wykazać, nie da człowiekowi wybrzemieć. No bo to równo chodzi o to, żeby te słowa, jak ci sam napiszę, dobrze wybrzemiały, żeby mieć czas zaprezentować swoja łydba na ten dokaz, ale to też za długi też nie może być bowita, bo jak to się długi, to i ta łebzyrnice, i ta całe zdrzadnie traci często skupieni i ten występujący może tracić skupieni. Bardzo tak czytał ta swoja wiczta, rozumie ta szósty starna lecy, siódmy starna, to tak czyta, i tak się zaczyna tak kręcać w kłel. W jednym sztuce sam może nawet tak łebruczeć, jakby nie jest słychać. Jakby nie jest czec i to wtedy tak był ten szeku. No bo to też chodzi o to, żeby nie blues, to jest taki dorady blues po to, żeby każdy dobył, no bo każdy dobyć nie może. I myślę, że jakby ich chciał wziąć udział teraz w tym slamie, to też nie wiem gwiazd, że to banda, nie? Prosto wtedy mi się udało. Ale to są takie też dorady, żeby przyjemno się słychało takich slamów, żeby się przyjemno słychało takich wystąpieniów, tak jak kuresz cetery przyjemno się słucha tych ptyszków, które spiwią w kłelmie. Jo, jak coś to włączyńści hece. I to jest ta hecz pomerańców, włączyńści hece. Rycia do karna studierów w Pomeranie. Ryci wiceprzednik Hubert Sylwester Szyrk. Znamity jak no ataman Szyrkły. Dobywca dredzigłe, kaszepścigłe, poetyczcigłe, slamu, kategorii do zdrzenia. Słuchajta. Tyś, no nie może być wiszcza za długa, ani za krótkie. Tam jest jakiś limit konkretny czasowy, ale ja myślę, że no prosto trzeba celować w coś takiego, żeby utrzymać i swoje skupienie, i skupienie tych słuchińców, bo bez tego to bardzo drangłe, żeby albo oni uciele, żeby oni zdążyli w ogóle powiedzieć, co sadzeje, no bo każdy wiszcza jakoś musi wprowadzać gwosny klimat, jakoś musi wprowadzać gwosny taki ustyw w ta całą zdradnią, musi na całej zale zaprowadzać taki ustyw, ale ty święta musi utrzymać tych ledzi przed tym, żeby im zachciało tego słychać. Oni tak słychają i no dalej, niech skończy, niech postępnym sa
postępnym recytować. Jo. Ale tyś myśla, że jak ktoś ju napisze ta wiszcza, to on musi się zastanowić, czy ta wiszcza pasuje do jego głosu, do jego sposobu we pływiesce. Bo no i mam takie wrażenie, że niektórzy uczestnicy napisali wiszcza i ta wiszcza była dobry, ale oni nie mieli tego tak dobrze pomyślone, czy to pasuje konkretnie do ich głowaru. I dobivska pierwszej edycji slamu wedle mnie też miała dobrze dopasowaną wiszczę do swojego głowaru, bo miała to tak, no to był taka wiszcza w jej stylu. I też wybrał takie wiszcze, co były w moim stylu. Kureszte te dwie wiszcze, co dobyły, są na moim karnylu i to jest tam ta dobry kawa i strzenowiszcze. I tam kureszte w opisenku tysiąc napisów. Chciałbym też rzec, żeby się nie przejmować z tym, że ja ci zbanną felę, jak się bardzo to czytało, że ja ci sam może po prostu się zmili ta, co źle przeczyta, bo to nie jest taki ważny. Jak i czytał, ta wiszta prawie która dobyła, nie? Ta w tym finale, co Zankanim jem praktycznie odobył, też jem się zmilił. I teraz już szukam, bo tu mam taki heft młece, jest to taki ciekawe rzeczy tu wypisywam. I jaki ja najda, to mogę rzec konkretno, to takiego. Jo, wiatr położył wiele strzene, paldła między trywa, a tam miało być padła. Le pojedynczne stebła jeszcze stoją, widzę armię płuziatych fanów nad bruno-żółtym akampem ma łeb feuchtną kłepnią, jakoś takim to rzeka, to by miało być feuchtną, słońce, no tego tu nie było ciec, ale tak było śmieszno, bo jak to pustele na tym karnylu kaszepsko pumerści go zreszeni go, ta relacja o tym slamie, no to akurat tam na początku je mieli, odgodą ta wiszta to strzenowiście, w tym takim strzenowiściu, taci sycenie, no i akurat to zaletaci werywk, gdzie w tyle sekund robię tyle felów, nie? Czytaniem własnego tekstu, ale to nie trzeba się tym przejmować, bo tak naprawdę to ci się myślę taka rada, czemu tak synie mnie tak robi, no nie wiem, no tak to jak sabutem nagrywa, jak nie ma takiego sprzętu, no, ale jo, myślę, że jak dobrze przemyśli ta słowizna, żeby było tyś tam pewno takich słów, jakich ledzę nie będą znale, bo nie muszą ich znać, to wtedy jak was robi ta w jednym albo drugim takim słowie jakąś fela, no to ledzę nawet w kanie zmerkają. No to trzeba takiej tryci mieć na to, nie? Tak myślę. Bo ty się wiedzą, że tam bandą na tej zdradnie ledzę, co nie znają kasie wścigłe na taci rówiznie, żeby wszystko co wam napisze, to żeby oni to do razu zrozumieli, nie? Dlatego myślę, że trzeba myśleć z tym wystąpieniem, tym, żeby to brzmiało, żeby ten rytm się jakoś tak utrzymał, nie skupiwać się na samym tekście, a na nie na samym cweku. Forma tu mu wielkie znaczenie. Jak gidą, nie wiem jaka jest forma slamu, tak łeglowe, takiego łeglowe polścigłe, mnie to nie interesuje, mnie poezją też nie zajmą, nie lubię poezji tak łeglowe, ale myślę, że sama poezja, jak no zjawisko, to się nadaje do rozmaitych formów wystąpiwania i wieszcza na slam nie może być takie, jak wieszcza do poetycznego stomiku. Myślę, że rozmaite muszą być te formy. Myślę, że muszą być rozmaite te formy i to musi się równo inaczej i trzeba dobrać taką wiszczę, żeby wiedzieć, że to musi dobrze brzmieć. Przeczytać co tyle razy na głos ta wiszcza i zapomyśleć, czy to pasuje do mojego głosu, czy ledzy będą zainteresowani słychać to przez dłuższy czas. Dobierać taką słowizną, dobierać taci zamkłosce, żeby tyś może pocygnąć tego słychińca, nawet jakby on często nie znał kasie wścigłe, to on może łeb taksować z tym, jak to kto wymówi, taki performance robi. Prawie z tym performance'a też może coś wymyślić, nie wiem, rekwizytę, coś takiego, może nawet zarapływać jakoś, ale dysa bez, no bo je prosto wstanął, przeczytał moje wiszcze zmłebilci, nawet nie miał takiego heftu, wita, takiego fancy. Nie, po prostu przeczytał zmłebilci i to dało.
Tak tej myślę, żeby nie skupiać się tak na takim performance'u, żeby nie wiem, tam fikołka zrobić, ale bardziej na tym, żeby skupić się na tym czytaniem, żeby to dobrze brzmiało ta wiszcza, jak ja będę czytać. I nie próbować takich wiszczów, co nie są w naim stylu, jeżeli chodzi o mówienie. Każdy ma własny styl i myślę, że tak samo jak, nie wiem, na lekcjach śpiewu, to tak uczy, żeby nie próbować śpiewać nic swoim głowarem, żeby celować jakieś bardziej w swoje brzmienia i wtedy to będzie lepiej brzmiało. No to tak samo może też doradzać na tym slamie, nie? Że szukać własnego stylu, który nie musi być dokładnie tym samym stylem, w jakim my to spiszemy i w jakim to będzie dobrze wychodziło. Może być dobro wiszcza, ale akurat i autor nie będzie w stanie jej dobrze przeczytać. To pasować do swojego głowaru i wtedy będzie fajnie. Znaczy to gwarantuje do obecnie kwestii, ale myślę, że jeżeli każdy będzie czytał taci wiszcze, jakich chłon będą najlepsi w czytaniem ich, w wykonywaniem ich, prezentowaniem ich, no to taci slam będzie przyjemniejszy dla wszystkich. Jo. Miasta te slamy widziałem i ten pierwszy, i ten drugi. Ja wiedzę, że ten drugi był taki, pewna ta formuła była bardziej znajomy ledzą i bardziej wiedzieli tak, co chodzi i to tak sprawnie poszło, też było więcej uczestników tej szło tak posadzać i było lepiej i no, sertno rycia na ten postępny slam, bo myślę, że będzie jeszcze lepiej, wird przyjść, wird posłuchać takiej poezji, nawet jak sa poezje weglowe nie czeje, no to no myślę, że slam to jest taka forma popularyzacji poezji, żeby ludzie też mogli z nią usłychać, żeby to nie było w jedno takie czytanie tomików, że widzę, że jeden taki krótki wiersz, jedno tako krótko wieszcza i z tego próbować wyciągnąć jak nowicy, nie jakiś tam haiku, nie haiku. Nie, to myślę, że to nie jest format na haiku. Oczywiście, jak ktoś bardzo lubi, jak ktoś bardzo chce akurat coś takiego zaprezentować, to myślę, czemu nie? Jeżeli ma na to jakąś dobrą łódbę, żeby do razu uchwacać lezy uwaga, czemu nie? Ale również ja bym dawał taki wieszcze, no nie wiem, posłuchaj to są te dobry kawa, albo strzenowieszcze, no i wtedy co pomyśli to coś nad tym. To co ja gadam, to też są pewne moje preferencje, no bo witaj, jak napisał jakąś swoją wiszczę, no to by te wiszcze widziały i by chcę słuchać prawie takich wieszczów, no ale jak będą jakieś inne, też dobry, to też bardzo fajny. To jest całno prywatne opinie, całno prywatny dorady, nie konsultowany z organizatorem slamu, to nie musi tego słuchać, ale no, to jest mój karno, to mogę robić co chcę, nie? No, ha. I znacie mnie taką heć, jak mam swój karno na YouTube, ha.